Story collection mumiyang tabiri ba kwai punang mapukurum jari. Nungti numit khuding gi phongba rasi pon mathang manau nai na khangan jabaga loina na. Kangna mi amamda sikli ba kariyeno haiba hiramasda article amapu duna miyana paodam jari. Ahan bada ngasi tang kun manga tha manga ing nising ani kun taru ni dogaban numit inga gi tarani panba numit ki rasi pon khangan jari. Ayi ba Dr. Wangkem Jibon Singa Assistant Professor Biostat Jenims Singmerong Infan. Ahan ba mes rasigi waina asawa amadi napan na mahan jabal yaba leirabasu ayupung taradagi dining betungani marukki matiang phangani sendong chauna phangjagani daisa pakhangi waina di asa thenglabla lakani thauli polam di leisini angam kathokpiu bisra rasigi waina angam mana haiba lawba amadi ariba thabakta mai pakani sin kanba asa chawa nakha thabagi wa lawbana kai kumnaba nangani Laisa pakhangi oina din ningmana ama oigani thauni polamdi lei asangba kismis kathokpiu methun rasigi oina ayupung tara phawbo afaba khongsal laigani afaba thabak sing panghoro hanthaba loina ba mitop ta thajaba thamlabadi maithigani laisa pakhangi oina di khantadana asa chawkhinu thauli polamdi lei hiko kathokpiu karkarasi oina khangba thurbasu kawgani singnabasu pokani miyangi wa tarabdi amadi ningha nadana hona jarabadi chawna kanagani Mikok thongani laisa pakhangi oina di nungsi maridi hena phai thauli polamdi lei hiko kathokpiu singara sigi oina ayupung tara phawbo afaba khongsal lei thengtharanu thajaba thabakta nasak naran chawna thado hawro thauna phudo pasu yagani laisa pakhangi oina di phana sona bigani thauni polamdi lei angoba kathokpiu kainara sigi oina yenaba thabak Panba marumapanga mari phaba walabasu ayupung taradagi di laibak parani pandon leiruba sing phangnaba honaba yarani laisa pakhangi oina di laibak parani thauli polam di lei higo kathokpiu tulara sigi oina miyanga mari phaba wali ran mana nasana naida tathi pangthaganu landabana di mai pakani haksangi khanthaba yadaba lakani laisa pakhangi oina matam hon khibana phagani thauli polam di lei higo kathokpiu Basic rasigi oina panglingba thabak pangba ta natana sen thunggi thabak tu sauna kana jagani yaka yengdara naitom aruba warep lawgano laisa pakhangi oina di mai pakani thauni polam di laisini angangba pak kathokpiu danu rasigi oina ayupung tara daginam ipairamba kokjagani mingsatpa yaba kudong chaba lakani yenabagi mahutta khangma kanmana tungda yaifaba hengani laisa pakhangi oina di ningma mapasar gani Thauni polam di laisini angama kathokpiu makar rasigi oina loksing phudokpa wai sarang na bana asa mangani thijanba amadi khangma kallabadi naran sakhotkani yenabada ngambina ba leiroi laisa pakhing oina di ningmana ama oigani thauni polam di lei angoba sangong kathokpiu kumba rasigi oina ayupung tara phawbo yamna phaba khongsal leigani ningbadumak pahobu yagani lai guruna su yamna sali anam di tanganu laisa pakhangi oina di nungsibana sanbi thauni polamdi leisini angam kathokpiu mina rasigi oina laibak yamna phagani nakha thaba sing wasu maman yamba numitni yengnababu ngamduna mikok thonglagani wanomadi kan kanaroi laisa pakhangi oina ningjaba thungani thauni polamdi leisini angam kathokpiu hairiba thauni polam sing asi isa isara ningjaba laira kapiu soidana mahai phangani Ani subada kangna amamada mi sikliba karigino section na sem sarwa kangkhan manung da kangna kadom da gino khangogdana sangchilatro nakong maya da nganglaba nataga siklakpa haibasi miyoy ayambana thengnaba thawongni makoina masi matau karamna tawraklibano amadi kangna sikpadi matau karamna ngakthokani haibasini kalen thagi matamda kangna miyobi masada atai thawai panba singdigi hena khaidi pamjana sii adum oinama makoigi brain sing adudi yamna pi miyobi gi ida yawa protein sing asim marung kokpa matamda tangai padana sangba maramna kang amom singna khaida hena mi ci akoina nungsa sor hondokpada thadorkliba carbon dioxide haibasigi khungun liduna kangna mi ci hairiba gas asi thengna daba mafamda miyoiba yauna atai thawai panba leite haibasi kang singna khangi maram asina kangna mi sikliba asi miyoibana carbon dioxide thadokpadagini kangna matau asumna carbon dioxide pu kulai oina season aduna
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯇꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯇꯦꯛꯅꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥꯅ ꯍꯤꯡꯊꯥꯡꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯉꯝꯈꯩꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯡꯗ ꯃꯤ ꯂꯂꯣꯟꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇ꯭ꯔꯛꯅꯆꯤꯡꯕ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯍꯥꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯁꯨ ꯀꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯗꯥꯏꯑꯣꯛꯁꯥꯏꯗꯀꯤ ꯈꯨꯒꯨꯟ ꯂꯤꯕꯒꯤ ꯇꯦꯛꯅꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯤꯂꯤꯃꯤꯇꯔ 3 ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯒ꯭ꯂꯣꯃꯦꯔꯨꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯅꯝ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯀꯌꯥꯠ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯗꯤꯀꯥꯂꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯟꯗꯤꯀꯥꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯃꯅꯝꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯀꯦꯃꯤꯀꯦꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯇꯟ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯒꯤ ꯅ꯭ꯌꯨꯔꯣꯁꯥꯏꯟꯁ ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯤꯒꯦꯇꯔ ꯂꯤꯟꯁꯤ ꯃꯦꯛꯕ꯭ꯔꯥꯏꯠ PhDꯅ ꯅꯦꯆꯔ ꯆꯦꯐꯣꯡꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁ꯭ꯇꯗꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯕꯨ ꯑꯇꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯀꯥꯡꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯗꯦꯡꯒꯤ, ꯖꯤꯀꯥ, ꯃꯦꯂꯦꯔꯤꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯦꯂꯣ ꯐꯦꯚꯔꯅꯆꯤꯡꯕ ꯂꯥꯏꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯩꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯥꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯣꯜꯐꯦꯛꯇꯔꯤ ꯔꯤꯁꯦꯞꯇꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯅꯝ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯀꯌꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯗ ꯇꯥꯏꯞ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯎꯟꯁꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯦꯛꯇꯦꯔꯤꯌꯥ ꯃꯈꯜꯁꯤꯡ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯡꯅ ꯃꯤ ꯆꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯛꯁꯦꯜꯒꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯋꯥꯠꯄ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯡꯅ ꯆꯤꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯡꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯏꯅꯥꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯗꯦꯡꯒꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯀꯥꯡꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯀꯨꯝꯕꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯅꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯡꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯥꯡꯅ ꯑꯇꯨꯡꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯛꯏ, ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯃꯈꯨꯝ ꯆꯦꯠꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯔꯝ ꯂꯥꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯆꯦꯜ ꯂꯥꯏꯍꯟꯕ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯐꯣꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯕ ꯄꯥꯎꯗꯝ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ꯫ MM ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟꯕꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫